Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Embaixadór Reinu Unidu ba Timor-Leste. Bainhira remata simu karta kredensiál, Ministru Negósiu Estranjeiru em Exercício, Ágio Pereira, ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, sesta semana kotuk dehan, Prezidente Repúblika simu karta kredensiál husi Embaixadór Reinu Unidu. Señór Prezidente simu kredensiál husi Embaixadór foun husi Reinu Unidu nian ba Timor-Leste. Mas embaixadór não rezidente, embaixadór Reinu Unidu ne'e iha Jakarta, maka entrega mós nia kredensiál ba nu'udar embaixadór ba Timor-Leste. Nia dehan embaixadór mai ho ró ahi funu Inglaterra nian, no durante hala'o enkontru kortezia, embaixadór mós promete sei apoiu Timor-Leste iha área dezenvolvimentu, no iha mós ideia konkreta para oinsá atu apoiu dezenvolvimentu. Iha biban ne'e Embaixadór Reinu Unidu, Dominic James Robert Jermey, antes entrega karta kredensiál ba Prezidente mós aprezenta nia an katak nia mak Embaixadór Reinu Unidu iha Timor-Leste. Bainhira Embaixadór Reinu Unidu entrega hotu karta kredensiál ba Prezidente Repúblika, Xefe Estadu konvida kedas embaixadór hodi hala'o enkontru kortezia, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál rai rua iha futuru. Emerenciana Pinto, STL News.